Bonsoir, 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 bonsoir. Bonsoir, bonsoir. Normalement, tchatochka et la l'autre vidéo tchati. Juste. De toute façon, maintenant, dans le gamma rosé, misra préparé, course préparée. Normalement, donc, zamangan foufa. Si tchatochka 2 fois par jour, fa. Lera miss nouvelle maresca, io zamangan izi. Lera misra tenga itatsika fa. Combat comme continue funek. Combat comme continue. Nouvelle tika misy azo simplement. Moi boka misy député lavalava teo tsekidika tam live tsika. Après zay fabokeky izy mila hagnano débat aminaka. Tsy za ambanimbany izy, tsy za mivolagna fa za farany mahay, izy comédien, izy atao hoe artiste, agnatin'ny lohanareo izy artiste fa agnanaka mbola tsisy diplôme izy en tant qu'artiste. Donc taminazy za tsy magnano débat tadiaviko lanko zay président de la république, général Bomba, Christian Ntsey, premier ministre et d'autres politiciens soi-disant resaka agnano état fédéral. Après nareo artiste, tanareo za tsy mikotrana anareo io, tanareo za tsy mivolagna anareo io, fotony za koa miambigna anareo koa hivolagna des fois miprotéger, soit exemple artiste Diego, nagnino anareo tsy mitsangana exemple, nagnino anareo tsy mitsangana fa des fois anareo mangataka permission à monsieur le maire, anareo mieny boka. Nagnino artiste Diego jiaby tsy mitsangana mivolagna bon, baseke bo anareo monsieur le maire anay. Tu vois, zay za tsy mikasika artiste fotony io fazahoanareo vola io. Azonareo zegny fazahoanareo vola, io asanareo, za tsy midika amin'ny asanareo. Za olo tsy miasa, za olo chômeur boka. Voilà, za olo chômeur, za fa tsy miasa eky. Zay volaniko, sambony magnano inazy, donc za tsy midiky amin'ny artiste, surtout député lavalava, za fa nivolaniko taminazy, niany izy misaoty ary, amare izy misaoty ary, amare tsy za mivolagna farany mahay raha, mpanonga niveau naka, non, naka, za olo direct boka. Izy tsy milamina aminaka, tsy milamina aminaka, za miambigny artiste, admettons miboaka mivolagna, adosoanareo prisonnier politique e, adosoanareo, maro artiste magnano zegny ne, zava ro sportif aby io, tsy d'accord ro contre l'Israël, contre la guerre jiaby, ro mitsangana, artiste intsika ino artiste intsika? À part mandeha magnano propagande miaraka amin'ny fitondragna, soit magnaraka tsisy, voilà, magnotromotro vody ary, magnano kaokaoitra ary, zay volaniko za tsy de miditra amin'ny resaka artiste, sambolo amin'ny asanazy volaniko, sambolo amin'ny asanazy. Raha tadiaviko fo fampandrosoagna ao Madagasikara, surtout atsika boka surtout resaka fa libération ni prisonnier politique. Zay volaniko aminareo, fitondragna ty boka nivady grave. Tanareo mangataka raha moramora amindreo, io tsy tiandreo izy mila atao forcé fo. Haiko misy article zay fa elaela tao, fa elaela resaka polisy torany vahoaka vato jiaby igny, haiko izy fa elaela, fa tamin'ny 2018 tsotra anareo hono fa nirisoa candidate izy zay, candidate izy nagnano comment ça, propagande izy tamin'ny, je me rappelle plus, je sais que c'est 2018 hein. Izy naccusé fa niposy polisy niposy vahoaka andeha contre la police. Misy affaire de nidirantao, izy direct nijugé-ndreo, nikondamné-ndreo, tsy nasaky, tsy ni présenté izy. Bon, c'est pas grave ça. Za fo mivolagna aminareo zegny. Butinaka ampandroso tanànanaka, ampandroso Diego, ampandroso Madagasikara. Zay butinaka, tsisy hafa eky. Nareo gnano débat miaraka état fédéral, tsotra anareo ino dikany état fédéral io boka, tu vois. Za butinaka mila abokandreo monsieur le maire mitohy asanazy. Ary zegny tsy ambelatsika jusqu'à raha zegny miboaka. Tsao volaniko zegny atsika nampandriandreo fa mivolagna fa zio ty fa naboakanay le professeur igny tsisy raha eky tokony hikorontana à Diego Charez. Non, faux. Le but c'est toujours monsieur le maire
Le but c'est toujours, monsieur le gladiateur, ni fidèle vaoka à plus de 67%. Même avec Ronangalcha, et ne bebenzing fa, ni fidèle vaoka easy. Vaoka tchanyek zing vlanko zing. Ar vaoka tchanyek zing. Zezum vulnera mora amnaro. Zem tamtambi. Attention, la patience des fois a des limites. Chose mi vulnga zefa, anaro vulnga fa zemandiski ulu miado adigo sarez. Non. Zech mandisfa anaro mila mi forcer ze ampietsika zay ny problème naro. Fotony zay mangataka izy moramora tsy tianaro. Lera mikorotana anaro volana fa incitation à la haine. Or que anaro voalohany magnano incitation à la haine io. Vahoaka ampijalenareo volaniko zegny. Vahoaka mangataka moramora. Tokony tanjignesanareo ny vahoaka. Vahoaka ny nagnapetraka anareo io tsotra anareo. Tokony tanjignesanareo vahoaka. Zay le tsy tiady aminareo. Anareo tiady aminay. Anareo tiady aminay. Donc, aboanareo tout simplement meranay libérenareo projet prisonnier politique diaby. Kaza menacenareo le vahoaka. Kaza intimidenareo vahoaka. Anareo fa tsy hagnano aminay volaniko zegny. Ambila zay magnano. Voilà. On lâche rien mon frère. Mbola tsy aminakaty olo lâché zegny. Non, on lâche rien. Zegny volaniko atoato tsy za volaniko zegny navozy izy tsy hagnano vidéo baseky ninazy. Non. Misy lera zio fa hitatsika mandeha mouvement-tsika, tsy maintsy mandeha fo mouvement-tsika. Za misy raha préparé ko volaniko aminareo zay, za Ilomay eto à la Réunion, za tsy maintsy magnano entraînement 2 fois l'entraînement par jour. Asonareo zegny. Des fois, ça dure pendant 6 heures de temps. Des fois, ça fait pendant 10 heures de temps. Amila mlume fo. Zeng entraînement naka. Dikanze, zamangano, fa, ti sananja karana tok tio in 2 fois par jour. Possible zamangano une fois. Après, isko fa ita ko fa mietsketsk ra diab, misra mande. Za tsy maintsy io fo. Anaro chambera ko vlango ze. Ara naro, tsy mila kivy. Tsy mila kivy vlango aminaro. Tsy mila kivy. Ady io fa kara io fo vlango. Fitondragna ty fa mafia amitsika, tu vois. Raha ataotsika diaby io, misy valiny fo. Misy valiny fo raha ataotsika diaby. Exemple, atsika nagnano vidéo afaka moaly, resaka comment ça, élection en Afrique de Richard, j'ai oublié son nom, ancien ministre de l'économie. Ni pusetika nagnano atsika, tu vois. Le problème anti sachese tsy seni io amizay tribunal tsy niditra agnatina affaire io izy tsy lany dikan'izegny atsika fa magnano aboaka atsika raha jiaby atsika sasany volagna anareo ravoravo or que gasy non gasy koa magnano raha tsy manjary volagnintsika gasy koa magnano raha tsara tsy maintsy volagnintsika fo koa tsy nahazo izy ary zio miboakaboaka affaire maloto nataondreo jiaby resaka nahina ancien maire ni Tananarivo volaniko aminareo fotony rô mavita magnano affaire maloto boka azonareo izy koa ndraiky atsika tsy hagnano affaire malotondreo irô ampandoto atsika atsika tsy hagneky zegny boka atsika tsy hagneky zegny zay volaniko état fédéral tsy maintsy mipetraka zigny nitadiavinay depuis atsika tsisy volaniko aminareo zegny atsika tsy andoaliky voalohany volaniko zegny atsika mbola mivolagna moramora zio meranay ny fidianay à plus de 65% volaniko aminareo zegny za fo mivolagna aminareo aboanareo moramora izy fotony antia Diego volaniko aminareo asanay tsy mandeha taloha eran'ny lalabe misy asany kuds eto, asany ty eto, voilà. Ny anty asanay tsy mandeha. Lalagna tokony mandeha depuis mois d'avril teo igny tokony mandeha à Port Jasmine agny niany izy naretendreo. Io amizay anareo magnasary mivolagna fa anareo PDS anareo ny remplace maire io magnano asanareo. Anareo tsy magnano asanareo volaniko zegny. Anareo tsy magnano asanay volaniko zegny. Donc,
ambilanareo meranay ny fidianay ary zay tsy agneky volaniko aminareo zegny ary zay tsy agneky même zay ka dalainareo aboakanay professeur comme ça nareo mangingigny zay tsy nangigny zay tsy nanginy fa mizara ataonareo fo zay mizara ataonareo fo voilà zay volaniko za tsy de lava loatra vidéo tsika niany zay volaniko aminareo resaka nisy olona nangataka débat amitsika atsika tsy agneky zegny tsy atsika mavozo atsika tsisy ola avozo atsika atsika tsy agnambany za tsy agnambany izy voilà eko ina sanazy izy magnano soi-disant comédien artiste tsy hainao ia voilà ça c'est son problème ça igny azahoany vola izy igny azahoany vola atsika tsy azahoantsika vola izy ty atsika magnano izy ty fitiavatsika tanjazagna atsika zay olo makadala atsika ndray izy zanahary ndray izy monseigneur ndray zovy izy koa magnano raha tsy manjara aboaka atsika eto fo aboaka atsika eto fo ndray président de la république anao koa fa mavandy volagninay anao mavandy fo promesse d'ivrogny nataonao depuis le début aia usine étanol aia 400 mégawatt aia CVO aia raha jiaby zegny aia fambadisoagna eto Madagasikara anao général bombe anao volagna fa civily comment ça tsy madigny maramila la preuve tsy niany zegny possible peut-être hainao fa hitanay fo zay volaniko anao mampiady zay voalohany anao mampiady zay miaraka amin'ny force aby io or que force aby io miaraka aminay nde tianao nde tsy tianao nde tianao nde tsy tianao anao mampiady zay volaniko zay firy force mikeky za volaniko aminareo erany tanàna ny Madagasikara ireo volagna aminakafa fa tsy rariny ty zava karamanay zay koa ny force clochard e volagny andreo force clochard izy mampiady amare amizay anao volagna tsy resy force ty tsy re mitsangana le vahoaka andeha mopopoko force aby io ako ino raha andeha volagninao il faut pas pousser les gens volaniko zay général la bomba il faut tsy mila pousser olo raha tadiavin'olo ameza natoa vahoaka mitrangana fa tsy rariny fa empaka anareo ndraiky forcenareo anareo fa nangalatra vato tsisy olo tsy mahay zegny anareo fa nangalatra vato ary nitapenay africain aby io boka zay nandefa message tamin'ny africain aby io fotony anareo magnano nareo zay koa boka magnano nay ato zay nandefa message tamin'ny africain aby io anareo nagneky nandefa olo soi-disant andaiza élection aby io anareo complice volaniko fotony zay nahita fa ro navandy ro nangalatra vato hitanareo olo jiaby baka ambany volo ndesindreo agnatin'ny camion volaniko ro nandeha nifidy tahianareo tamizay zay boka tsy nahazo niala la ville volagindreo fa misy insécurité jiaby non volaniko donc tsy diranay zegny zay vahoaka tompiny anareo juste observer raha nyobserve nareo tsisy raha pare volaniko zay io avoa zay zio io avoa vahoaka malagasy fijaliana insécurité volaniko aminareo zegny éducation la santé tsisy raha manjary a Madagasikara anareo fo agny mandeha mihina volan'ny vahoaka mandeha voyage firy anareo nandeha tany Afrique andeha hagnano élection ainareo fa anareo tsy ahazo firy anareo nandeha firy délégation nandeha tagny volan'ny vahoaka hoaninareo amizegny jusqu'à zanakanareo sasany ndesinareo nareo boka voyage io karaha fa tsara voyage d'affaires eky zio anareo fa mavita magnaraha zay boka andesinareo madaminareo ok y a pas de problème sasa mitondra zanaka anazy mandeha Dubai mandeha non tsy mety zegny c'est pas possible tsy mety donc zay ka zakadalainareo aboanareo monsieur le maire anay ambilanareo izy mitoy asanazy izy mavita mideveloppe tanànany Diego io za fa mivolagna aminareo fotony olo fa zatra niasa niaraka ta ivelany ainareo fa izy andeha toronareo vola izy tsy agneky azonareo ino raha volagniny
raha tadiavy agnamboatra Diego Suarez ary namboariny tsara. Izy koa tsy hitanareo zavanareo tsara. Tsô anareo igny gila nahazo ny fitondragna ty fa Orange masonareo jiaby fa gila amin'ny Orange boka anareo. Zay anareo fikambanana jiaby iny raha nazonareo zio. Volagninareo aminakaboka iny raha nahazonareo zio. Anareo fikambanana vehivavy 8 mars boka avy zio. Hitondra koa nareo salovina TGV. Nomboka zaboka fa tsy oui atao TGV izy mirecule. Io tsy train grande vitesse zegny. Izy mirecule volanko aminareo zay. Oui. Tokony ataony escargot vainy izy. Escargot soit tortue. Olo jiaby mandeha milomay baka. Atsika ndraiky mipody afara fo. Atsika amin'izay tokizany africain jiaby aby io. Atsika tokizany africain jiaby. Iny koa raha andeha volagniny présidente iny any. Izy ka izy mivolona. Atsika iny voatokiky. Voatokiky atsika. Fotony tsy sera pare raha ataotsika ao. Fitondragna atsika tsy sera pare mipody en arrière volaniko zay. Tsy mizaha rétroviseur fa mifonce allez mirecule fo mirecule. Olo jiaby fa milomay, technologie jiaby fa miasa. Aieky rano tsisa amitsika en 2025. Motro matimaty en 2025. Atsika tsy mavita magnano raffinerie, tsy mavita magnano barrage. Fa tsy priorité ndreo tout simplement. Tsy priorité ndreo. Priorité ndreo aiza zahoagna vola malaky. Lavania zahoagna vola malaky aloha. Alohatsika lomay lavania agny. Corruption ty, bois de rose zahoagna vola malaky. Alohatsika lomay vola malaky jiaby tany. Karaha jirama volanko aminareo zegny. Jirama fa nivolanko taminareo teto. Karakory fangalarany jirama. Karakory mampanonga facturan'olo. Tsy madiniky magnefa. Le maventy fa mina vola be igny ambela. Io volanko aminareo jiron-jo zegny tsy mandeha amin'ny compteur. Direct. Boum, tsisa vao calcul. Avy jirama, au lieu que reo magnefa admettons 10 millions FMG. Non. Reo magnefa 10 millions no fa pare dro. Fa nefa. Or que reo ny dépense, io amizay reo volna jirama en faillite normal, jirama en faillite. Directeur anareo tsy sera pare raha ataony ke. Normal jirama en faillite. Tsy sera manjara ataonareo ke. Continue nareo fa raha karaha io ka. Anareo amizay mamonjy vahoaka tsy hitanareo. Vahoaka ty etry ande gajigajenareo. Direct nagnino ma tsy soratinareo République des dictateurs de Madagascar. Atao fa dictateur eto. Comme ça ambila vahoaka zay ty ala io ambila reo miala. Poussenareo aby reo miala. Anareo ndraiky mavita miala. Mandeha zay tany tadiavinareo boka anareo. Anareo mihina zay raha ty hoaninareo, vary hoaninareo isan'andro, hena hoaninareo isan'andro, le vahoaka anareo tsara azova aminareo mandeha bazary. Azova aminareo mandeha bazary, maefa tiny prix ny vary. Azova aminareo, ale remplacer nareo karaha many vahoaka madiniky. Ataovanareo 1 mois fo. Alenareo karaha many vahoaka madiniky, mivivra karaha vahoaka igny anareo. Izy koa mety aminareo baka. Io boka tsy mety aminareo. Nagnino amizay vahoaka ambelanareo magnaraka raha zay boka. Nagnino vahoaka ambelanareo hitanareo fa mijaly. Azovy vivre avec même pas 1 million FMG. Azovy vivre amizegny. Gonim-barareko otrino. Prix jirama otrino. Rano mila ifegna. Même rano public mbola ifegna. Za ty mandeha eto, za milomay isan'andro volanko aminareo zay. Tous les 500 mètres za mahita rano amin'ny robinet za migiaka. Rano fond mer jiaby, anao mahita rano. Or que atsika misy rano, tsy mbo anareo ingénieur aby io mandeha miasa, mila autorisation boka Antananarivo. Zay ne volanko. Tio, zay mbola madiny tio jusqu'en 91 volanko aminareo. Zay ty mangala rano amin'ny La Fontaine. Zay ty tsara nagnefa. Zay mangala rano. Ny anty en 2025 rano public andeha ifegna.
zay moka nampidirinareo problème monsieur le maire izy koa tsy nifiagna izy io tsisy problème zay tsisy olona agnefa rano zay baka anareo mitady problème mampidiky problème amin'olo 950 kapoka vary n'importe quoi c'est kapoka raiky non fa trop raha tondo franchement fa trop io tsisy olo agneky zo volaniko zegny sitry anareo manginy miala eky anareo asanareo tsy vitanareo anareo koa comédien nareo io indao anareo mandeha en Inde agny mitôrogny film izy ka anareo miboaka atao tokizan'olo izy ka anareo fa maraindray vous regardez dans le miroir fa mandiniky niany ino raha mety angalariny ty ino raha mety volagniny afandesaka amin'ny vahoaka ty ino raha mety niany ino raha ataony premier ministre mandeha soi-disant ampomavava re avoasara avoa non mais arrêtez izy koa raha io ty amboarinareo raha fa ela fa vita zo fa io tsy priorité nareo vodina anareo misy avion anareo misy jet privé anareo misy hélicoptère anareo koa tia andeha l'hôpitaly anareo tsy mila mingala avion tsy mandeha tomobile zay fa anareo fa midiriny so andeha Maurice niany so andeha en Inde za so andeha en France jiaby le vahoaka madinika amizay vony anareo tsisy olo d'accord amizay eran'ny Madagasikara zay volako aminareo io tsisy merina io tsisy non gasy jiaby ampijalenareo gasy jiaby ampijalenareo même anao andeha agnabiagna entreprise même agnabiagna entreprise mitomagny olo jiaby aty anao posegna tu veux ouvrir une entreprise ok anao ampiagna tu vois agny ndraiky mila boaka olo tsy aiky ty ndidiky maramila volanko aminareo zay agnano engagement i défendre son pays mila magnefa 40 millions 50 millions vio mahazo engagement qu'est-ce qu'on peut faire comme ça mety aminareo raha karaha zay zala anareo mbola iposy sasany vola premier ministre koa magnano ino izy magnano mamy ravatomanga magnano ino bon zay volaniko zay j'espère demain izy koa misy atatsika amizanahary mandefa raha jiaby tsy mila kivy volaniko aminareo zay tsisy olo mahazo mikivy eto atsika jiaby mitrangana volaniko zegny atsika jiaby mitrangana za tsy kivy ke za magnano vidéo presque isanandro za tsy kivy anareo kivy tsy possible aminaka zegny tsy possible aminaka tsisy olo mahazo kivy zegny eto samby miady olo jiaby de toute sa manière anao zio exemple mipartage vidéo fa anao fa miady edy fa miaraka edy anao zio mandeha mikeky journaliste fa mikeky edy misy olo magnano zegny ny ato io tsy mila edivagna ane atsika sambatsika fo fandretagna volaniko aminareo zay misy sujection malefa zegny raha mety ataotsika zay raha mety ataotsika anareo même ancien politique aby io même ancien politique aby io zavatra io boka député boka fa tsy miexiste aminaka ao fa tsisy député Madagasikara izy koa tsy afakanjo Christian fa vo menace koa boka afakanjo Christian zio tsy raha tiandreo mivolagna raha mariny tsy tiandreo mivolagna raha mariny atsika micontinue fo aboaka atsika fo atsika tsy mi-invente fo ty raha volagnintsika fa hita maso Madagasikara tsy mandroso ary tsy niany izy andeha ndroso izy koa mbola pouvoir io fo en place za tsy magnadoso Andry Rajoelina agnapetraka olo hafa sans que Mamy Ravatomanga mbola apetraka io ça veut rien dire ça ne veut rien dire mitovy fo donc tsika volaniko zay état fédéral mila mipetraka en place voilà zegny atiavako anareo za te olo tsy kivy tiako boka tanao za tsy kivy volaniko aminao misy malegny niany za mbola nandeha nagnano bisikilety fo malegny maresaka mandeha mare za mbola milombe fo zay volaniko tsy mila kivy dizo zay magnasary kivy aminaka ka za mikeky za nareo koa mikeky za magnameza moraly alotsika yada tsika voilà zegny tadiaviko de gladiateur fo za matokagna izy tsy kivy izy io mizahatsika tsara donc atsika micontinue état fédéral io tsy maintsy azotsika
monsieur le maire gladiateur tsy maintsy miboaka amezantsika pression ro isaka farany tant tsy aboaka anjo olodrika karaha ataontsika nagnamero pression resaka professeur iny tant tsy azontsika état fédéral poussentsika fo atsika de favozoandreo atsika favozoandreo reo mikapokapoka diaspora sera toujours là diaspora tsy ambelany diaspora zay raha volagninareo zay o contrat tsika ty vangotsika fo rô vangotsika fo rô oui non mais mety ataotsika zany efa mivolagna olo ty hijiky mety mavita mihetsiky mais à condition haiko izy ty démocratie zay ny volaniko tamin'ny député Facebook zay efa mikoragna teo volaniko taminazy asanao comédien artiste peu importe azonao tu vois olo mizanao par rapport amizegny haiko possible audience nao zio fa ambany anao mitady olo karakory azahoagna audience izy ty volaniko tsy azahoako vola même parata ary za tsy mila anao nde hitsiky miaraka aminaka niveau volaniko tsy zagna ambanimbany anao fotiny fedivantsika tsy mitovy anao niany miaraka amy citeny amarenao miaraka amy ravalomana afaka amarenao miaraka aminanjy rajoely anao magnano comédien anao za tsy raha magnano comédien raha ataoko sérieux de temps en temps za mitoky misy alefako blague karaha io fa ninaka fa ty fiadivagna zay ny volaniko anareo artiste za tsy mikitiky anareo tokony ataonareo anareo conscience agnatin'ny lohanareo nagnino monsieur le maire aty karaha nataony exemple wawa izy nandoaliky fa za tsy mandoaliky zay fa volaniko za tsy mandoaliky zavanareo asany wawa azy io tsy maintsy idirandreo fotiny idiram-bola baka somaro io idiram-bola ne somaro io endreo fa misy hôtelindreo anao CBO endreo fa ampidiky vola direct tsy maintsy idirany nino raha nataony mamyravatomanga l'année dernière tamy somaro tu vois tsy navitao izy nagnasary volagna ataoko Maurice no Sibe tsisy olo nandiniky raha karaha zay fa olo jiamy nanginy donc anareo agnaraha karaha zegny ijiky agnatato non volamo par contre zay olo ty ijiky ivolagna raha marigny ikoragna ampanjoso tanàna za pare fa za tsy mila comédien za tsy mila olo influenceur magnano buzz amin'ny Facebook ao samby olo jiaby mavita magnano karaha zay fa naka volaniko ampanjoso Madagasikara pour l'instant tsy agnatin'ny lohanareo ampanjosoagna Madagasikara io za tsy andeha agnano t-shirt any rajoely mandra mifandregna anaka andegna boka za tiako andro rajoely za tsy ala aminao non tsy aminaka zay za olo simple fo zay sasany vonga izy lambana tsy miovaova lambana je m'en fous l'habit ne fait pas le moine izy koa boka anareo armoire anaka possible anareo voa izy ty mba misy lamba fa tsy tia magnano lamba tu vois donc je m'en fous de ça hitanareo za ava Diego ava Madagascar ao firy anareo mifotra za des fois diedolo baka en France va za ava karakory abinazy tsy jireko zay volagno tsy jireko jusqu'à za nataonareo fa piasa soit gérany le 12 heures que za tompiny le 12 tamizay fa za tsy mijery volaniko zay jusqu'à za mandeha bazara vo savaty za mitondra entagna anaka fa za tsy mikeky roana soit aloha ndesa entagna anaka non je suis pas comme ça azonareo je ne suis pas comme ça je reste comme je suis Parce que ça invité à me sortie militaire, tout ça, autre chose, tu vois. J'ai blanc, il reste fisandjegna za tsy mijery fe tu vois za tsy mijery za magnano janarofo za magnano t-shirt fotiny za tsy boka magnano live za tsy magnano je sinon za même torse nu je m'en fous moi azonareo zay donc je reste comme ça za tsy magnasanareo za magnaja olo jiaby fa za fo izy koa za direct volako aminareo tegna direct za. Non, je vais même pas dire, non, mais j'ai un blanco. Ça, tu m'as comme nous le caraïen. Ça, ni keki, pas, j'ai fait un keki, ça m'a dit, ils m'ont dit ça, là, ils ont un débat, non, en reste, faille, pourquoi ils ont un débat?
fôtiny vidéo tsika fa maromaro olo mipartage maromaro tiany iditsika agnatin'ny débat ao izy agnazahoany olo mais atsika tsy miditsika amizay azonareo atsika tsy miditsika amizay atsika micontinue toujours atsika mandeha justement mana zegny volaniko atsika tsy miditsika amizay continue atsika ty fo atsika simple ampandroso Madagasikara izy koa rô tsy tia ampandroso izy atsika vognona ampandroso izy sasa volagna alohatsika agnabiagna association mais je prends moi azonareo zegny ny anty tany jiaby atsika mavita magnano association zegny tu vois resaka état fédéral je prends tu vois fe raha io tsy vitako zaza raiky volaniko aminareo zegny tsy possible zaza io volagna zegny aminareo za nde lomay mare tu vois même za milomay za mikoragna resaka fampandrosoagna Madagasikara fo resaka fampandrosoagna ary zegny volaniko zegny atiavako monsieur le maire Jean-Luc Javolidziara io olo simple volaniko aminareo zegny olo simple anareo mahita izy amy lalabe karaha tsy maire olo zegny volaniko aminareo karaha tsy maire izy mijano karaha io devanao karakory ina vovanao karakory quartiernareo ty ta azovy maire magnano karaha zegny sasa ndraiky nahazo député hely anao zavanjo karaha niza olo tu vois zegny atiavako za fa vidéo monsieur le maire igny izy magnano vidéo nazy karaha ataoko koa zay vo t-shirt zay vo t-shirt zay tsy mijery zegny volaniko zegny zay tsy mijery zegny on est simple nous tu vois on est simple zay volaniko zay tsy andeha agnano cravaty izy koa agnano cravaty misy amitsika fa tsy igny zay volaniko atsika mila mampandroso Madagasikara atsika arrêté olo magnano arrestation arbitraire izy koa tsika fa mahazo hely nahazo atsika 2 fois azy io tu vois naboboaka problème njo alitranjo zegny amizay boka nikompareko naina ministre de décentralisation d'aménagement des territoires azy io or que ino raha tsy nanjary Tananarivo nataony raha zegny nabokany internet nabokan'olo jiaby fa izy tsisy problème navoa izy tu vois au contraire izy ni continuer nandeha lavidavitra izy tu vois izy continue nandeha lavidavitra namiagna poste tsaratsara nintsika ndraiky olo nagnano nampadio Diego nagnano raha tsara igny ndraiky tsy mboagna miasa igny tsy mboagna miasa azova ngeky raha karaha zay zala voilà donc zegny vidéo tsika niany zay volaniko tsy za hiala c'est juste on va ralentir izy koa ndraiky misy nareo direct signaleko fo misy raha ty volagnitrika aloha tsika mivolagna misy aloha atsika mandeha fa za io volaniko aminareo zegny agnano entraînement sarosarotry izy ty fôtiny mandeha 224 km volaniko aminareo zegny 15 000 mètres de dénivelé raha io amizay le 8 mai za io il faut que za commence entraînement naka za fa tara fitiavako anareo fo zegny fitiavako anareo za tara fa za tsy maintsy magnano raha zegny fo mila vitatsika tu vois zegny volaniko tsy mila kivy atsika azonareo voilà zegny vidéo tsika bonne fin du week-end anareo maromaro mikaiky ato amalimaly téléphone-n'olo amizay ato soit izy koa misy renseignement magnano fa atsika mare izy koa tsisy renseignement atsika soit aligny ariva karaha ty atsika magnano tu vois ataotsika même plus tard comme ça décalage horaire olo comment ça ravagna miasa que soit en France que soit un peu partout vers 21h 22h karaha io tsara izy tu vois comme ça atsika maromaro olo azotsika amizay voilà zegny volaniko Madagascar liberté pour le peuple malagasy volaniko aminareo zegny liberté pour le peuple malagasy matoa atsika mivolagna mijaly atsika Madagascar ao mijaly anareo mikaiky za avy ety anao ampandroso zo zay tsy mbo anareo ampandroso zo fôtiny anareo volagninareo tompony pouvoir zay ampandroso izy tsy magneky anareo zay ampandroso izy ninareo fo mety ninay tsy mety nareo magnasary mikaiky zay or que zay koa avy agny élimination boka nareo élimination directe soit tsimboagna zegny raha ataonareo donc kaza mikaiky zay fa avia nareo atsika hiaraka ampandroso Madagasikara
io tsy ekenareo volagno anareo fa zatra miregny amin'ny corruption alitra raha jiaby zay mavantagna anareo baka zay tsy vantagna amin'ny raha karaha zegny zay tia raha asa madio zay tia asa madio anareo tsy tianareo raha madio volagno zegny io tsy zatra anareo raha madio zegny zay micontinue karaha zegny fô voilà tant que tsy vita zay magnano fô même pendant 20 ans za tsy mandeha Madagasikara tsy jireko loko aminareo zegny fa nataoko raha zegny fa nataoko fôtony za boka fa voamenasinareo za ndraiky tsy fa voamenasinareo boka fa nataoko raha zegny pendant 20 ans za tsy nandeha Madagasikara za nandeha maramila azonareo donc Madagasikara io tsy maintsy mandroso ekotra amin'ny fitondragna ty ampandroso Madagasikara io izy koa androso izy ty fa hita fa hela izy koa nareo mbola fitiavanareo tegna io fo ifitondragnanareo Madagasikara io tsy androso Madagasikara io voilà zegny intsika niany. Bon dimanche à tous. Amal téléphone nous l'amzé ato. Merci à tous d'avoir suivi et j'espère demain, Inch'Allah. Voilà.